the flexibility to skip over a song, でその時には or to add in an unplanned song as you feel led to do that. そのしっくりこないなという時にはその聖霊様の導きに従ってその曲をやらないでとか、あるいはその用意した他の曲を入れるということもあります。As we did worship this morning, that is what we ended up skipping a few songs as they're nodding their heads. We skipped some songs and added some new ones in. 今日もその賛美している時にそのいくつかはこうスキップして、チームの人たちは分かったという形でついていき、また他の曲を入れました。All that said, rehearsal is still key. でもこれらのこと全部言いましたけども、でもやはりリハーサルはとても大事なことです。Your rehearsal sets the tone for the service spiritually and musically. そのリハーサルをすることを通して、その礼拝、その本番の礼拝のその霊的な、また、音楽的なその調和、トーンが、整うことになります。Some of the things we do or focus on in rehearsal, we practice the transitions between the songs. そのリハーサルにおいて特にポイントとして練習するということは、そのトランジッション、その次に移るというそのところ。Transition the end to the end of one into the beginning of the next. 最初に戻るとか次に行くというそういうところです。That particular topic, how you link the songs together, will be discussed later more so this afternoon. この午後またそのどういうふうにこの曲に変わるときにこういうふうにトランジッションしていくかということを話したいと思います。Another thing we try to do at rehearsal is try new things, be creative. そしてまたリハーサルでもう一つすることは新しいことをやってみるということです。We let everyone share ideas. でみんながそれぞれがその自分のそのアイディアをシェアする、分かち合う。Not all ideas will be able to be used, but we give them a try. で全部その出したアイディアができるわけではありませんけど、でもまずやってみるということです。This is where creativity happens, and it can be a lot of fun too. そしてそのリハーサルで、それによってこうクリエイティブな創造的なものになり、また本当に楽しくなります。Our first rehearsal here, I think that happened as we practiced. We took 2 songs that we had never put together before. 一番最初にリハーサルした時にその2つの曲まだ一度も一緒にこう続けてやったことがない曲を選びました。And we started experimenting with different ways to blend them together. でそれを2つをいろんな形でブレンドしてつなげるというのをやってみました。And we eventually settled on what felt right. でその中でいくつかやってる中でこれがいいなっていうものに落ち着きました。So we will probably go home now and do that at our home church since we figured out how to do it here. アメリカに帰ったらそれで実際それを実践してやってみようかなと思います。Another thing that we do in practice is try to have special practices just for new songs. So a separate practice time to learn new music. そしてまた別の時にその新しい曲をやるため練習するその時を持ちます。It's very difficult to learn a brand new song in that very same day, teach it to the congregation. その全く新しいのを私たちが学んで覚えて、そしてまた改修にも覚えてもらって、それはとても難しいことです。So we probably average maybe once every 2 or 3 months having one special rehearsal that we pull together lots of new songs that we had never learned before. ですからその 2,3 ヶ月に1回ぐらいその新しい新曲のための練習の時間を設けて、たくさん今までやったことを全く知らなかった曲などをやってみます。We choose those songs in a couple different ways. でその選び方もいろんな方法で選びます。The leader is listening to CDs, listening to the radio, and getting ideas that way. ある方法はそのラジオを聞いたり、あるいはその CD を何度も聞いて選ぶという方法。The other members of the team are also listening. そして他のメンバーも CD とかいろんな曲を聴いて and make suggestions of a good song. この曲がいいんじゃないかというそういう曲を出してくる。I don't know about here in Japan. In America, we are able to subscribe to
Music club. a music club, a music club that sends us new songs every month to sample. その日本ではどうか分かりませんけど、アメリカではそのミュージッククラブということに入会して、そうすると新しい曲をどんどん送ってくれるというシステムがあるそうです。Yes, the internet, YouTube, インターネッ a ト、good place to YouTube find も new songs. 新しい曲を見つけるのにいいサイトだと思います。方法だと思います。So all those places provide us with titles for new songs. そうで、そうやっていろんな新しい曲を見つけてきます。The more a team plays together, the better everyone will get at reading the cues and the nonverbal communication. そしてチームが一緒にその練習すればっていうか一緒に演奏することを重ねれば重ねるほどそのお互いのそのリーダーのそのサインとかまた動きを、キャッチすることができます。And there is no substitute for time spent worshiping and rehearsing together. そして一緒に礼拝する、一緒に練習するということに変わるようなものでも何もありません。もうそういうことを重ねていくしかありません。God will honor the time that we invest in learning to worship better. そして私たちがもっと本当に礼拝する、またよりよく礼拝したいというそういう思いこそ神様が本当に喜ばれていることです。そしてその時間をそこに費やすということを神様は喜ばれます。Sometimes in our rehearsals, our attitude goes more. We move from practicing to work to actually we move into an actual worship time. そして私たちのその練習の時によくあることは最初は練習ということから始まってそしてそのうちに礼拝の中に入っていきます。We've had times where the Spirit of God has fallen even in our rehearsal. 練習リハーサルの時でありますけど聖霊様が本当に強く望んでそして本当に礼拝に導かれることがあります。So I pray that those moments will happen here at ICA too. そして ICA でもそのことがまさに起こることを本当に期待します。What's the name of the other church that's Chua. Chua? Central Bible Church. Central Bible Church. Pray that for you too. That God's Spirit would fall there as well. リハーサルその練習の時にもその聖霊が望まれることをもっともっと望まれることを祈ります。Alright, that's all that I have for this session. So thank you. Oh, are there any questions? 質問があれば受け止まります。Any questions? どのぐらいの時間練習しますか？ How often and long Good question. We in an average week, we practice Sunday morning before service for about 45 minutes. アベレージ普通平均的には、日曜日の礼拝の前45分ぐらいリハーサルします。 And at that rehearsal, we practice music for our prayer time and our morning service. You have prayer time Before the morning service. in the 45 minutes. No, we use our 45-minute rehearsal to prepare music for the prayer hour and the service time that follows. Prayer hour is for the Congregation for everybody. その、45分の中にではその、改修がその祈りの時間という時にも演奏するのでそれとあと礼拝の中のその音楽のためにリハーサルします。And then on the weeks that we have a Sunday night service and a Wednesday night service, we rehearse again on Sunday for about an hour before church starts on Sunday night. Sunday night and Wednesday. 水曜日と日曜日に礼拝があるときはその日曜日のその礼拝の前に、練習します。Yeah, at the Sunday night rehearsal, we practice songs for Sunday night and Wednesday night. そしてその日曜日の時には日曜日の夜のと水曜日の夜のと一緒に練習します。So that's our average week. How we practice. Any other questions? Yeah. Where do you get your songs? Where do we get our songs? There's several places. どこで曲を得るか探すか。Worship Leader magazine is one which I could share with you how to find that. 雑誌とか。The internet, there's certain worship, like Hillsong. There's certain more popular
worship groups that I make a point to listen to. And Hillsong Integrity Music is a very good one. Passion. Jesus Culture. What's the one in Toronto? What's one? Vineyard, yes, Vineyard Music. There's several big groups that have CDs coming out regularly that you can listen to. その世界的、世界的に有名なとかよく聞かれているそのグループ、例えばヒルソンとか、iTunes そういうものの CD が出てるのでそれを聞く。We like iTunes.